Хөрмәтле ир-егетләр, Ҡоҙасаңдың бишенсе размеры. Бөтәгеҙҙе лә, бөтәгеҙҙе лә Ватанды һаҡлаусылар көне менән ҡотлайым. Весь поголовно. Мин теге бүлмәйем, кемдәр служить иткән, кемдәр служить итмәгән, шуларҙың байрамы түгел тигән нәмәгә мин бөтөнләй ҡаршымын. Сөнки мына, например, элекке йыл йәйҙең генә күрҙек бит инде, Ватанды һаҡлаусылар Армияла ғына түгел, ҡайһы бер тауҙарҙа ла кәрәк булырға может. Шуның өсөн бөтәгеҙҙе лә ҡотлайым. Бөтәгеҙгә лә һаулыҡ һәм иң беренсе нервы теләйем. Беҙҙең братҡа ул ныҡ кәрәк нимә бит инде нервы. Һәм, әлбиттә, хыялдарыбыҙҙың тормошҡа ашыуын. Ә беҙҙең хыялдар универсальный бит. Ул бөтәбеҙгә лә ярай һәм улар ябай ғына. Беренсенән, мынауынсына шука тоторға яҙһын. Икенсенән, Салават Юлаев чемпион булһын. Өсөнсөнән, бер нишләтеп тыныс ҡына Алла бойорһа, 8 март байрамын үткәреп йөрергә яҙһын. Ярар, пока.